Lɛŋ ni kɔn kä jalan rɛy dɛn Kuoth a wä ba cööl kɔn kä wä bi kɔn te rɛydɛ ni ciaŋ. Kä mi te kɔn rɛydɛ ɛn Kuoth kä wä ba, mi te kɔn rɛydɛ a wä ba te rɛydan. Nɛmɛ jɛn loc rɔ in lɛ rɔɔdɛ wanɛ mɛ. Ala kɛ ɣöö kɔn min go̱o̱rɛ dɔ̱ kɔn a pal kɛ jɛ a ɣöö lua̱ŋ in la thuɔ̱k kiɛ buɔ̱m in thuɔ̱k tëëkɛ jɛ. Min dɔ̱diɛn ɣöö gua̱a̱th in thil riɛk a rɛy Kritho. Jɛn gua̱a̱th in lɔ̱ŋädan, kä jɛn gua̱a̱th känädan, kä jɛn gua̱a̱th in la safety. Raar Kritho thilɛ safety. Safety a rɛy Kritho. Jɛn gual go̱o̱r kɔn ɣöö dɔ̱k dee na gul pal ni ciaŋ a thil luaŋ a Kuäär ni Kuoth kɛ ɣöö mi pal kɔn ni ciaŋ dee kɔn tekɛ safety. Ala lat kɛ ni ɣöö mi pal kɔn ni ciaŋ wa bɛ kɔn jakä tuɔm a kɔn kä Kuoth kiɛ Kuäär ni Kuoth bɛ kɔn tuɔm rɛydɛ. Mi cɛ kɔn tuɔm rɛydɛ wa bɛ kɔn gaŋ kä ɣɔ̱ɔ̱n ni diaal kɛnɛ luaŋ gua̱n jiäkni min dee kɔn kuëër. Kɛ te kɔn rɛy ŋa, te kɔn rɛy Kritho. Yecu Kritho kiɛ Kritho in te rɛydan kä te kɔn rɛydɛ, jɛn bɛ kɔn jakä pi̱th, bɛ kɔn jakä pi̱th kä bɛ kɔn jakä kä tiɛm kä ŋɔaani diaal tin dee kɔn nyan kiɛ tin dee kɔn kuɛɛr piny. Nɛmɛ cɛ lat i̱ lathɛ jɛ palä yɛn diaal kɛɛl. Nɛmɛ jɛn lɛŋ in dee kɔn ɛ liŋ kɛ jɛn tuk palä kiɛ tuk ca̱ŋ nhiam. Min go̱o̱r kɛ rɛydɛ kɛ li̱w ɛ ɣöö banɛ te rɛy Kritho. Mi te kɔn rɛy Kritho bi Kritho te rɛydan. Mi te ca gɔ̱r nɛmɛ jɛn tɛ̈r bumä kiɛ jɛn tɛ̈r luäŋä yiëëkä min go̱o̱r kɛ dee ram mi Christian derɛ te rɛydɛ. Kä derɛ lat kɛ ɣöö ram mi te ram mi Christian kiɛ ram pa̱a̱r Yecu Kritho go̱o̱r kɛ ɣöö bɛ pal ɛ thil luaŋ kɛ ɣöö mi wä pal ɛ thil luaŋ nɛmɛ bɛ jaŋ ni jɛ kä peace kä bɛ tuɔɔk kä Kuoth. Kɛ ɣöö bɛ gaŋ kɛ bääri diaal kɛ ɣöö rɛy Kritho ɛ jɛn gua̱a̱th in te luaŋ.